Warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang terlihat, Mbak Tua tidak mau makan. Oh, tidak nuelus ki kapan? Oh, karena ada si Oyen. Oh, masih jauh ki. Nah, sampai oh. Elus ki belen dulu nah, elus ki dulu. Tahu ya? Elus ki dulu. Insyaallah. Oh, mau itu makan kalau dia lus. Alhamdulillah ya Allah. Di sana juga ada si Oyen ini. Oh, iya. Oyen baru ketemu. Badannya kurus ya Allah.